Online kon basa Aceh. Online kon basa Arab. Basa nyang muphom bak kafé online. Ya, teuma jinoe peuladah teupeue nyang peurtama. Nyang jikheun jual beli online pakriban. Kemudian, bila geutanyoe cok suatu kesimpulan, ya, harus tateupeue online. Tapi hukum nyang gohlom tateupeue apa itu yang akan kita hukumkan. Keu nyoe malu? Ha, ma huwa online. Ha. Peue binatang online nyan? Nyang ka final tanyoe haba-habu nyan basa akad online, bloe online. Kon tabloe online, tabloe biwasitati online. Langsung tiep péng dalam majlis. Tapi meunyoe kon lafai saleuem, lafai bèk lôn bloe bak gata meunan, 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 meunan. Oke, nyan dak dudoe tajok péng, meunurot lôn paham ulôn tuan, hana masalah. Penting watèe tateurimong barang, na lagèe barang nyan. Hiwalah. Jadi hiwalah zaman bai' fi zimmah, hiwalah zaman fi salam, han sah. Maka jual beli melalui peukheun dengan alat elektronik komunikasi, dengan salam dan dengan bai' fi zimmah, menurut bak lôn han sah. Lantaran tidak. Nyang teuh jual beli online. Hal nyoe mungkin Walid di Mesjid Raya leubeh tukri kiban jual beli online. Sehingga untuk taneuk pikat dengan hukum. Meunyoe han, karoh memang meuteumé awai hukum, padahai keujadian gohlom gét meukri. Walid mungkin Walid beri penjelasan kiban nyang kheun bai' online dan kemudian baru menetapkan hukum. Online kon basa Aceh. Online kon basa Arab. Basa nyang muphom bak kafé online. Ya, teuma jinoe peuladah teupeue nyang peurtama. Nyang jikheun jual beli online pakriban. Kemudian, bila geutanyoe cok suatu kesimpulan, ya, harus tateupeue online dilèe. Ha, teuh online. Nyang keudua, pakriban nyang beulaku jual beli lam online uroe nyoe. Nyang keulhèe, barô tasipat deungon jual beli sifat zimmah bak geutanyoe. Barô tauko, tasipat, tauko deungon jual beli salam bak geutanyoe. Óh lheueh nyan barô, ha, kon. Óh lheueh nyan barô tacok, tapeuleueh huköm. Pakriban online lagèe online kitab. Pakriban online, online barô uroe nyoe. Demikian bak ulôn tuan. Abu Kalam. Jadi, terima kasih. Dan atanyoe ka lheueh neupeugah lé Abu sekedar untuk neuyue muphom bak geutanyoe, muphom ilèe, hukmu ala syai' far'un an tasawwurih. Bèk tergesa-gesa tabri hukum, nyang gohlom tateupeue apa itu yang akan kita hukumkan. Keu nyoe malu? Ha, ma huwa online. Ha. Peue binatang online nyan? Nyang ka final tanyoe haba-habu nyan basa gob. Ha, teuma biasa ingui lé ureueng kafé, ka kheun basa kafé, padahai kon. Kafé beuna nyoe ka tangui cit. Basa dalam dunia transaksi. Peue teuma bak online meunurot lôn? Tanyoe bisa berbeda geutanyoe. Karena han sép ileumèe. Artinya akad online, bloe online. Kon tabloe online, tabloe biwasitati online. Nyoe lé muphom. Nyoe nyang tabahai huköm kon tabloe online, tabloe. Kon online menjadi mabi'. Online adalah perantara. Kiban cara jual beli itu transaksi lewat online. Bukan online yang kita beli, malahan melalui online. Peue online nyan? Melalui alat elektronik inoe kheun. Meunyoe jameun melalui telepon. Ha. Artinya hubungan jarak dekat, jarak jauh. Ha, bahkan miseu ya ban ureuëng Cilong, ureuëng meukat pineung jameun. Dari Samalanga geutanyong bak kafe Cukuan nyoe pat di Lhokseumawe. "Halo, halo, berapa harga pinang hari ini?" "18.000, Pak." Ha. "18.000, pinang nomor 1, nomor 2." "Yang nomor 1." "Oke. Ini saya bawa satu bus, satu truk." Ka, ikalon dari nomor 1 ka lheueh na tabeul. Pineung leumui sa, leumui dua lé, ka na tabeul lam plastik. Ha, ya harga nyan bloe ngon telepon, termasuk jual biwasitati online masa dulu, fil qadimah, awai. Jadi awai hana ikheun online, bloe lewat telepon. Online ka maju lom lewat fax. Ka lewat fax, tafax sinoe meunoe, meunoe, meunoe ka troh deh, iteubiet keudroe. Online lewat SMS. Inoe, nyoe keu online lewat SMS. Lagée kamoe nyoe, lagée teumpat Ayah Beulanjur, bang nyan bloe apa? Bloe anu manok. Ya, ureuëng bloe empu manok, ilôn bloe semen. Nah, ilôn titi uroe nyoe agen semen Padang. Ilôn sub distributor Pidie Jaya dan Samalanga. Tiep-tiep uroe, tiep-tiep minggu, bloe semen lewat telepon, lewat online. Karena semen ka lheueh na awai, semen nyoe, nyoe semen Padang, dum noe brat, dum kualitas. Tolong saboh moto 700 sak, ini péng. Ha, dan ta SMS ngon alat nyan kheun online biasa. Meululu. Nyoe peue huköm tanyoe? Meunyoe jameun bloe ngon telepon, bloe ngon nyan, inoe ka bloe lewat SMS. Dan nyang leubeh jiôh lom, hana meutateupat toko. Lagée dalam HP nyoe, peue pasai dara apa na? Hah, Lazada apa? Hah? Ha, nyoe lam nyoe na padub boh pasai. Na padub boh pasai nyang dipeuleumah cuntoh. Maka meunyoe bak ulôn tuan, meunyoe masa inoe bloe online ka jeuet tabagi dua. Na bloe online nyang kira-kira jih hana magrur, na cit teumpat ipeungeut ureuëng meurasa padub boh lé Kapolres Aceh Utara. Berapa sudah ada penipuan online, Pak, lewat online? 28. Apa mau 29 lagi? Terserah. Nyan gara-gara online. Karena inoe, karena ka iteupeue lagée nyan mudah ureuëng seumeungeut. Maka bak uroe nyoe, coba tapi bincang-bincang. Meunyoe bak peundapat ulôn tuan, nyan arti deungon online. Online adalah sarana, online wasilah. Makanya lé ulama-ulama temporer inoe ipeugah, peue syira', bai' wa syira' biwasitati telepon wal barqiyat, kullu hadzihil wasail wa amsaluha mu'tamadun al-yauma wa 'alaihal amal. Meunyoe masa inoe geupeugah bloe, bloe peubloe deungon wasitah telepon dan fax dan ngon barqiyah nyang mandum mananya online, nyoe mandum wasilah. Dan contoh-contohnya mandum nyoe diberpegangkan pada hari ini dan ateuehnya ka diamal. Nyoe toke umum jih hana lé jak u Medan, mandum di SMS. SMS nomor barang troh 15 boh mata barang. Ha, ban kertas sorong tuléh nyang ini, ini, kertas sorong. Ha, maka ijak bak bank, isudak péng, ka troh barang. Nyan peue bloe online lagée nyan, sah peue han? Nyoe nyang geureunteng sinoe. Na nyang online geupakon, nyan geutupat toko, geututho ureuëng dan geuturi ureuëng. Karena biasa, karena hana lé jak nyoe Medan toke pakon yo teukui rampok. Nah, peue cit jak mantong bak bank, sak péng bak bank, ban SMS deungon SMS, iteurimong sideh. Ya, langsung keunoe ka itamong barang. Ya, nyan ka. Tapi nyoe na bai' online, bai' jual beli transaksi lewat SMS nyoe adalah nyoe keu online nyang online-online lewat nyoe. Ureuëng hana tatupat, toko hana tatupat, barang hana tatuoh. Na nyang keunong, na nyang hana, na nyang 28 kasus nyang hana. Bahkan éh haji ngon online ka na nyang peungeut. Ka gét lom. Jadi, berarti sekarang ka darurat online. Zaman sekarang darurat online. Ya, darurat online. Mandum ka online. Ka prostitusi bloe ureuëng inong ka online. Nyoe teungoh keu nyan, nyoe teungoh keucang-keucang. Ya, dum-dum online, online. Lagée haba bi bunoe. Ya, ukeue mungkin bahkan ka ukeue jameun-jameun kana makanan aulia deungon online troe keudroe geuh. Jadi, makanya bloe online nyoe adalah meunyoe dalam kitab na geupeugah na bloe kon langsung musyahadah. Ya, kon langsung takalon barang nyang tabloe. Peue cit tapeusan keu inoe. Ya, ada geugeura deungon bèk salam. Lôn salam bak droeneuh saboh bajèe meunoe, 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 ngon hareuga 20 ribèe. Na peuduek reugohlom tafarok, nyan sah geukheun deungon bèk salam. Tetapi meunyoe teukeudi tasalam taboh tabloe barang nyang mausuf fi dzimah, kon deungon lafai salam, deungon lafai mèk, geukheun deungon bèk mantong, bèk mausuf fi dzimah, hana geusyaratkan lagèe syarat bak salam, maka jeuet tajok pèng dudoe. Maka geukheun lagèe haba Abu Abi bunoe, wa udda hadza bai'an la salaman ma'a ala anna al-ain fi dzimah i'tibaran bi lafdhih, fala yusytaratu fi taslim as-saman qabla tafarruq. Jadi, meunyoe bèk nyang mausuf fi dzimah, meunyoe ngon lafai saleuem, geusyaratkan lagèe syarat saleuem. Peue syarat saleuem? Langsung tiep pèng dalam majlis. Tapi meunyoe kon lafai saleuem, lafai mèk lôn bloe bak gata meunan, meunan, meunan. Oke, nyan dak dudoe tajok pèng, meunurot lôn paham ulôn tuan, hana masalah. Penting watèe tateurimong barang, na lagèe barang nyan. Teuma inoe hana lé tabloe lagèe nyan, toke ipat di Medan, geutanyoe nyoe pat sinoe tapeusan seumén. Toke lôn pat Medan, lôn peusan seumén di Samalanga. Seumén saboh moto yum 42 ribèe, nyoe pat pèng. Kirém nyan. Nyan adalah karena toke ka taturi, seumén hana meutuka lé, bahkan seumén lagèe phon jipeuteubiet lagèe nyan tipe jih hana meutuka. Nyan mudah-mudahan sang ka keusah meunyoe bak ulôn that, pakon karena hana maghrur nyan. Karena nyang pada masalah uqud adalah penting jih na nyang lagèe nyang ridha, na nyang lagèe peureulèe lé si bai', na peureulèe lé si musytari. Ha, na tasamoh tentang kira-kira lafai-lafai jih dan tentang kelakuan-kelakuan jih. Karena antara bèk nyoe keu saban le nyang bèk nyoe jual beuli nyoe nyang dihajati oleh ureueng, nyang na rukhsah-rukhsah ataupun na kemudahan-kemudahan karena hajat daripada manusia itu sendiri. Karena apabila meunyoe bèk hana penjualan mausuf fi dzimah, meunyoe bèk musyahadah mantong, nyoe kekurangan, kepincangan daripada geutanyoe, dalam arti kata darurah geutanyoe han jeuet tabloe barang jiôh. Makanya meunyoe dalam fiqah meurôn tuan geukheun bèk mausuf fi dzimah, meunyoe ngon lafai bèk geukheun bèk, dan lafai salam geukheun salam, dan sa bèk mausuf fi dzimah deungon salam, nyoe na longgar bèk mausuf fi dzimah, hana geusyaratkan salam dan ban saman dalam taslim. Dan meunan cit bèk ban online pada masa nyoe. Meunyoe bak ulôn tuan, meunyoe online bak masa nyoe, nyang online nyang na dalam dunia maya atau nyang na dalam HP, na padub pasai, ilôn hana lôn jok kheun keusah. Pakon? Karena le that peunipuan. Ureueng hana taturi, barang hana tatu'oh, cuma peungama bak barang. Keucuali ka troh saboh barang, kana nyoe peusan-peusan mantong, nyan na rabati bacut, maka timbullah sebagaimana neukheun Nabi Rasulullah, "Ayyul amal afdal ya Rasul?" Peue amai nyang leubeh göt ya Rasul? Karena latar belakang ureueng tanyong ureueng pengusaha, neujaweueb lé Rasul, "Bai'un mabrurun." Buet nyang paleng göt amalun adalah bai'un mabrurun, artinya bai' penjualan nyang mabrur, artinya nyang jauh daripada penipuan. Bèk na unsur gharar, bèk na unsur teumipèe, bèk na unsur peumelara gob. Apabila kebalikan daripada nyan, meunyoe unsur peumelara gob, nyoe geularang lé Rasul. Watèe geularang lalu tinggal lagi, apakah larangan itu kembali kepada akad atau amrul kharij dan lazim, itu terserah. Makanya, le that bèk-bèk nyang gharar, nyang han jeuet tapeulaku lé geutanyoe. Maka meunyoe ban peukheun online dari masa nyoe, meunyoe bak ulôn tuan, bagi keudroe laju dua. Na online nyang dibolehkan, na online nyang tidak boleh bolehkan. Meunyoe online nyang dibolehkan, nyang kana contoh bak ureueng nyang bloe, ka itupat ureueng bloe, dan ka itu'oh barang bloe, dan barang han tuka-tuka. Lagèe ureueng bloe barang itinoe dari Peureulak, dari Alubu keudeh online keudeh Medan. Tapi meunyoe online dan toke hana meuri, cuma meuri dalam dunia maya, watèe teungoh watèe hana pulang hana tuho jak, Maka timbullah penipuan, nyoe online lagée nyoe bak ulôn tuan dijeuet bék. Ha, meunyoe dijeuet bék, sang. Ha, terlarang karena pakon? 28 boh kasus nyang kana jualan online di Aceh Utara uroe nyoe. Jeuet bék tapeutamah lé. Nah, maka nyoe keuh sekilas. Nah, teuma nyoe lam phon that bak ayah Cetrueng karena nyan ureuëng bahagian, ureuëng ekonom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penjelasan kiban adalah definisi dan pengertian online Walid ka neubagi. Untuk lebih lanjut sesuai lagée bunoe Abu di Blang Bladeh neuharab bantu bak Abu di Peureulak. Kali nyoe Walid lakée bantu bak Ayah Cetrueng untuk melanjutkan. Ayah untuk memberi lanjutan. Hukum jual beli online. Online meutuléh Walid. Nyoe lagée nyang ka Walid peugah, ka geubagi dua, na nyang jeuet, na nyang han jeuet. Meunyoe bak lôn tuan beutôi tabagi dua, na nyang jeuet, na nyang han jeuet. Teuh nyang jeuet nyang seb syarat, nyang han jeuet nyang hana seb syarat. Jual beli online maksudnya adalah jual beli via online. Maksud dengan online di sinoe komunikasi jarak jauh, lagée geupeugah Walid, di mana pembeli dan penjual melakukan transaksi dengan akad via alat telepon, meunyoe jameun dalam kitab geukheun Khabarus Salki, yaitu telegram, meunyoe jinoe SMS, terakhir internet. Nyan mandum-mandum geuistilahkan dengan jual beli online lagée Walid peugah. Kemudian, beutateupeue syarat jual beli adalah yang pertama musyahadah. Beudeuh takalon barang nyang tabloe, beudeuh takalon péng nyang tabayeue. Kemudian, untuk péng nyang tabayeue jeuet deungon dalam zimmah, nyan hana karu lé, yaitu peubloe deungon harga mutang. Nyang mubalek nyan yaitu barang nyang dalam zimmah nyoe na dua macam. Nyang peurtama salam bila talakukan deungon jual beli salam. Nyang keudua bai' fi zimmah meunyoe takheun deungon lafai bai'. Lôn bloe 10 boh seumén, lôn peubloe 10 boh seumén keu droeneuh merek Padang deungon harga seukian. Nyan, dalam zimmah lôn. Nyang geuseuôt ka ulôn bloe seumén droeneuh deungon harga seukian. Nyoe beda deungon talafai salam, nyoe talafai bai'. Meunyoe lafai salam lheueh taucapkan dalam majlis nyan tabayeue péng. Meunyoe ngon lafai bai' hana payah bayeue, tapi wajéb peuleumah. Meunyoe hana tapeuleumah péng han sah ngon péng nyoe. Nyang geukheun wajéb ta'yin. Deungon wajéb ta'yin dalam akad. Meukeusud lam akad, yaitu meunyoe ngon telepon, ureuëng jih mantong bak telepon, geutanyoe mantong bak telepon. Meunyoe apabila tapeugét akad, keumudian geutanyoe tabeudôh tajak bak ATM tapeugét péng, ka hana sah lé bai' salam, hana sah lé bai' fi zimmah. Maka meunyoe sah bai' fi zimmah dan salam, payah ureuëng jih geuduek lam ATM, geutanyoe taduek lam ATM. Teuma kon jareueng ureuëng peulaku nyan. Kemudian itu pula, bila takira jok péng ATM, geukira péng kontan. Sedangkan meukeusud deungon saman dalam akad lah péng kontan nyang tajok. Meunyoe bak ATM kon péng kontan. Sabab pakon? Meunurot lôn tuan, péng nyang takirém bak bank nyoe kon kirém. Pakon? Meunyoe nyang takheun takirém, meunyoe 100 nyoe tajok, 100 nyoe nyang ijok keudeh. Nyan nyang kheun kirém. Keubeutulan meunyoe bak bank, 100 nyoe tajok bak jih, jih 100 nyoe ijok keu gob, ideh 100 laén ijok, nyan kon kirém kheun. Peue cit kirém péng bak bank nyan nan. Lagée nan kubah. Meunyoe nyang kheun kubah han jimat. Nyoe gohlom tajok péng bak bank ka icok ijok keu gob jih. Peue kubah nyan? Meunyoe kubah arti jih han jimat. Jadi lafai kubah péng bak bank, kirém péng bak bank, nyoe adalah lafai dalam istilah. Nyang beutôi, kubah nyan peu-utang bank. Peu-utang bank, nyan nyang beutôi. Kubah péng bak bank adalah peu-utang bank. Kirém péng bak bank adalah peu-utang bank nyang keumudian ureuëng jéh tayue cok péng jibayeue utang keu ureuëng jéh, nyang diistilahkan deungon hiwalah. Jadi, hiwalah saman bai' fi zimmah, hiwalah saman fi salam, han sah. Maka, jual beli melalui peukheun dengan alat elektronik komunikasi, dengan salam dan dengan bai' fi zimmah, menurut bak lôn han sah, lantaran tidak memenuhi syarat. Baik barang ka maklum, baik barang nyan hana maklum. Toko ka mupat, dalam ka mupat, toko bak lôn hana sah cit lantaran pembayaran jih hana sah. Teuma pakriban cit nyang sah? Meunyoe bak lôn nyang sah adalah watée trok barang, dudoe geupeugét akad. Péng ka lheueh teurimong keudeh, barang ka lheueh na sinoe, dudoe peugét akad dua ngon telepon. Nyan meubarô mentasahkan jual beli. Baik jual beli online ureuëng ka turi, baik jual beli online dengan dunia maya. Meunyoe hana peugét akad watée ka lheueh teurimong barang dan watée ka lheueh teurimong péng keudeh, nyoe hana jalan untuk taanggab sah. Nyoe ono bak lôn mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku yang terhormat, kalau demikian untuk melakukan hukum kepada sesuatu dengan penjelasan online yang akan disampaikan, baik penjelasan lanjutan oleh ayah, penjelasan yang akan disampaikan oleh Walid, tentu saja nyang tatanyong, jinoe nyoe lagée penjelasan nyang nyoe? Kon, sama dengan gohlom ikab lé hukum. Meunyoe keubeutulan nyoe sama dengan dikab lé hukum. Inilah yang merupakan kesimpulan daripada poin yang A, yaitu hukum jual beli online.